What's up, YouTube? ¡Ay, los ronquidos! Los ronquidos son aquellos sonidos que produces cuando duermes. Comúnmente, las personas que roncan son aquellas que sufren con sobrepeso o las personas que fuman y toman. El tema de hoy es... el tractor. Es aquella que suena como un tractor muy ruidoso. En este caso, no deja dormir a nadie en las noches y suena más o menos así. El puerco es aquella persona que al momento de roncar hace pausas e imita el sonido de un puerco. Es más o menos así. El ahogado es ese típico que se ahoga con su propia saliva y sigue roncando. Es algo así. El infinito es aquel ronquido que no tiene pausas y roncas más de lo que duermes. Es algo así, mira. El ronquido de Meximeco. El ronquido de Meximeco es como duermes como un bebé. Es algo así. Y bueno, gente, espero y te haya gustado el video de la semana. Si te identificaste con alguno de los ronquidos que te mencioné, coméntamelo en la caja de comentarios. No olvides pasárselo a aquella persona que conozcas y identifiques tu ronquido. Y bueno, pues gracias por seguirnos en nuestra cuenta de Twitter. Y si nos quieres seguir, aparecerá por aquí. ¿Sí? Ya está. Te puedes meter. Abajo en la descripción les dejaré mi sensual página de Facebook. Por cierto, ya casi llegamos a los 700 likes. Gracias a ustedes y espero y los sigan compartiendo y dale manita arriba. Sale, gente, cuídense. Despiértate. ¡Ay!